Йӕ уд йӕ фыдыбӕстӕйы сӕраппонд чи радты, уый патриот хуымӕтӕджы нӕ хонынц. Ахӕмтӕ Ирыстоны чысыл не сты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст уымӕн ӕвдисӕн. Ацы аз дыккӕгӕм февралы Сталинграды тохы Советон Цӕдисы адӕм хъӕбатырӕй горӕт куы бахъахъхъӕдтой, ууыл ӕххӕст кӕны 75 азы. Уыцы тохы Ирыстонӕй архайдтой 5000 адӕймаджы. Абон сын 44-ӕм скъолайы сӕ рухс нӕмттӕ ӕрымысыдысты. Сӕ бӕрӕгбон ма бабастой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы хистӕр кары скъоладзаутӕн сарӕзтой хъӕбатырдзинады урок. Сбастой йӕ Сталинграды тохы Советон Цӕдисы хӕстонты уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты ветеранты цӕдисы ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Абон скъоламӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ ӕмӕ тынг диссаг хабӕрттӕ радзырдтой ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм ацы дзырдтӕ. Скъоладзаутӕн урочы фӕлгӕтты равдыстой зындгонд режиссер Вахтанг Микеладзейы документалон киноныв «Умереть в Сталинграде». Автор дзы ирдӕй равдыста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тӕккӕ егъаудӕр тох. Немыцаг удхортӕн дзы ныккодтой бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтӕ. Фембӕлд саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы темӕйӕн скъолайы программӕйы бирӕ сахӕттӕ нӕй. Уый тыххӕй фӕнд кӕнынц ахӕм урокты нымӕц сарӕх кӕнын. Ахуырдзауты цӕстӕнгасӕй бӕрӕг уыд, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, цы базыдтой, уый хъуамӕ сӕ зӕрдыл бадарой. Тынг зӕрдиагӕй кастысты. Уый тыххӕй ма, ӕвӕццӕгӕн ма сӕ бинонтӕ хъусынц сӕ ныййарджытӕй, сӕ хистӕртӕй, цы цавӕр хъӕбатыр рӕстӕг уыди, цавӕр зын хӕст уыди. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн ма алы бинонтӕ дӕр архайдтой уыцы хӕсты, чи кӕмӕн йӕ фыды фыдтӕ, кӕмӕн йӕ бабутӕ, дедутӕ уыдоны. Сталинграды бынмӕ фӕмард сты 5000 ирон патриоты, уыдонӕй 18 райстой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кӕнынц Мамаев курган. Фарон дзы майы Ирыстонӕй минӕвӕрттӕн байгом кодтой номарӕн цырт. Абоны бон мах хъуыды кӕнӕм нӕ хъаруджын хоты ӕмӕ ӕфсымӕрты кӕдон 75 азы размӕ радтой сӕ цардтӕ, цӕмӕй мах абон цӕрӕм. Кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ зона фыдӕлты сгуыхтыты тыххӕй. Афтӕмӕй фидар кӕны фӕлтӕрты бастдзинад. Ӕрмӕстдӕр уыцы уавӕрты схъомыл вӕййынц ӕцӕг патриоттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.